Kita teruskan lebih kurang 15 menit. Lepas tu saya akan jawab beberapa soalan yang dah masuk dalam waktu 5 sampai 10 menit. Bila orang bertanya kepada kita, apakah awak rasa nikmat menjadi Muslim? Memanglah nikmat. Namanya Islam. Orang yang berislam disebut Muslim. Yang perempuan itu Muslimah. Kalau dia banyak, Muslimun. Tapi selalunya disebut Muslimin. Muslimin, Muslimat, Mukminin, Mukminat. Maknanya apa? Bahwa saya merasa nikmat menjadi seorang Muslim. Kenikmatan meminum air hilangkan dahaga. Kenikmatan makanan hilangkan lapar. Tapi ada kenikmatan hati, ketenangan jiwa yang diberikan oleh Islam. Inilah yang sekarang zaman modern, akhir zaman yang susah. Yang paling dicari orang hari ini bukan website, maaf, website yang tak baik. Yang dicari orang saat ini adalah website bagaimana nak bunuh diri. Sebab merasa hidup ini sempit. Ja'alahu ka'annahu, seakan-akan dayiqan harajan. Dayik, sempit, harajan, menyesakkan. Ka'annama yas'adu fis sama, seperti orang yang naik ke atas langit. Hebat Islam. Ayat ini turun sebelum kapal terbang ditemukan. Bagaimana rasanya take off, naik ke atas, begitulah dada orang yang tak beriman terasa sesak, sempit, sehingga nak mati, bunuh diri. Makanya banyaklah orang susah nak tidur, kena penyakit insomnia, susah, tak dapat boleh tidur, sebab memikirkan hidup. Bukan negeri yang susah, negeri yang kaya raya, Europe, Amerika, susah. Banyak orang yang kena penyakit ini dan dia makan khusus tablet supaya boleh tidur. Tapi kita hari ini tak. Sedang tazkirah pun boleh tertidur. Siapa yang menurunkan ketenangan ini? Allah. Huwallazi anzala sakinata. Dialah yang menurunkan ketenangan fi qulubil mu'minin, ke dalam hati orang yang beriman. Di mana letak ketenangan itu? Bukan di kepala. Di mana letak ketenangan itu? Bukan di mata. Bila kita tengok ada orang tenang, di mana sebenarnya letak ketenangan? Bukan pada harta, bukan pada kuasa. Ketenangan ada ala fil jasadi mut'ah. Di dalam jasad itu ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Kalau yang segumpal, segenggam, sekepal itu baik, maka dari ujung rambut sampai ujung kaki ikut menjadi baik. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Apa itu? Ala wahyal qalb. Ada setengah orang menyebut hati, tapi mana qalb yang sebenar adalah jantung. Jantung sebesar genggaman kita. Jantung saya sebesar genggaman saya. Jantung tuan yang lengannya besar sebesar tangannya, yang berdegup. Cuba rasa sebelah kiri berdegup, berdetak. Kalau tak ada, bagi tahu. Maknanya apa? Bahawa setengah orang mengatakan qalb ni hati, sebagian lagi mengatakan jantung. Kita ambil jalan tengah. Apa dia? Jantung, hati. Dua-dua dapat. Terserahlah kau nak kata jantung ke hati ke, tapi yang jelas di sanalah bersemayamnya ketenangan. Di mana ketenangan itu dapat? Ada orang tenang, apa hal pun yang terjadi dia tenang saja. Kenapa dia tenang? Kena dadah. Patutlah tenang. Kenapa dia tenang? Dia makan rohypnol. Apa tu? Anjing gila yang makan tu. Kena rabies disuruh makan. Kita tenang bukan kerana itu. Risau, susah. Nanti bila saya pension, saya nak kerja apa, saya nak makan apa, macam mana anak saya makan, macam mana saya nak makan mana. Maka kita ditenangkan dengan apa? Lau tawakkaltu 'ala Allah haqqa tawakkulih. Kalau engkau tawakal sebenar-benar tawakal kepada Allah, la razaqakum kama ruziqat thair. Allah bagi engkau rezeki sebagaimana Allah bagi rezeki seekor burung. Bagaimana burung terbang? Taghdu khimasan, dalam keadaan perut kosong, wa taruhu bitanan, balik dalam keadaan perut kenyang. Apakah ada burung yang pagi dia tak terbang? Burung kenapa tak terbang? Ia kalau dapat makan, kalau tidak.
Padahal yang dia pakai cuma 2 saja, kaki dan paruh dia. Tapi dia boleh dapatkan. Allah ingin ajarkan kita melalui makhluk. Banyak cara Allah ingin ajarkan manusia daripada makhluk-makhluknya. Fa'tabiru ya ulil absar. Pandang baik-baik wahai orang yang punya hati dan fikiran. Fa'tabiru ya ulil albab. Pandang baik-baik wahai orang yang punya hati dan fikiran. Oleh sebab itu maka connectingkan antara hati jantung dengan Allah Subhanahu wa taala dengan banyak berzikir dengan Allah. Kita kata kita yang paling besar, kita kata kita paling mulia, kita kata kita yang paling tinggi, maka kita diingatkan pagi, petang, siang, malam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sayup-sayup kita dengar Allahu Akbar. Engkau besar, Allah Maha Besar. Kita angkat 2 tangan, Allahu Akbar. Banyak masalah ini, masalah masyarakat, masalah dunia, masalah politik, masalah ekonomik, masalah macam-macam. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Aku menghadap engkau ya Allah, maka datang ketenangan. Kita siapkan cawannya. Cawan itu apa? Jantung dan hati. Ketenangan adalah airnya. Yang menurunkan air itu siapa? Allah menurunkan ketenangan ke dalam cawan hati manusia. Yang berbicara Abdul Somad. Tapi boleh jadi ketenangan dalam hati puan dan tuan lebih banyak daripada ketenangan yang diturunkan Allah ke dalam hati seorang al-faqir bernama Abdul Somad. Oleh sebab itu maka memperbanyak zikir. Afdalul zikri, seafdal zikir la ilaha illallah. Risau hati, tak tahu ke mana nak dialamatkan, maka pejamkan mata, banyak zikir la ilaha illallah, la ilaha. Saya zikir kalau pelan-pelan rasa tak puas, aku kuat la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang nak zikir pelan-pelan, zikir pelan. Nak zikir kuat, sila zikir kuat. Dua-dua ada dalil. Jangan kita saling ejek mengejek. Ini kita zikir kuat, kawan kita tengok zikir pelan, kita nak sindir dia, kita kuatkan ke telinga dia, la ilaha illallah. Berkelailah sesama kita dalam masjid. Bila sesama orang berzikir berkelahi, yang gelak siapa? Yang di luar masjid. Kenapa orang di masjid berkelahi? Gara-gara berzikir. Elok kita tak ke masjid. Yang berzikir sir, apa dalil dia? Wadhkur rabbaka fi nafsika. Sebutlah Tuhanmu dalam dirimu. Yang berzikir kuat-kuat, apa dalil dia? Sahabat mendengar, Abdullah bin Abbas nama dia, di luar masjid mendengar zikir. Kanal jahru bidzikri fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Aku, kata Abdullah bin Abbas, dari luar masjid mendengar zikir jahar dari dalam masjid. Kira-kira kalau zikir jahar pelan, boleh tak sahabat di luar masjid mendengar? Mana boleh? Pastilah kuat. Masa itu belum ada lagi pengeras penguat suara ni, tapi dia kuat. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan zikir yang kuat boleh menghalau hantu, syaitan, jin, kafir, semuanya. Karena yang kuat. Makanya azan itu suara kuat. Siapa suara yang paling kuat, itu yang diminta Tuan Muazzin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lari segala setan-setan semua. Maka yang paling kuat suara itu yang azan. Ini sekarang banyak pula kita tengok suara pelan azan. Allah. Kata setan, iya ke awak ni azan ni? Oleh sebab itu maka yang zikir kuat, sila zikir kuat. Yang nak zikir sir, sila zikir sir. Saya selesa kalau zikir kuat. Kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, berzikir kuat sampai bergetar dari ujung rambut sampai ujung kaki. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bukan dia nak marah pada Allah, tapi dia nak kuatkan diri dia, nak azamkan diri dia. Ada setengah kita melafazkan salat, usalli, melafazkan niat, usalli fardal isya 4 raka'atin. Kata setengah lagi tak, saya cukup dalam hati saja. Allahu Akbar. Awak tak ada niat kan? Ada. Di dalam kau tak dengar. Awak kenapa baca kuat-kuat? Aku kalau tak kuat, hati aku tak kuat. Kalau aku terus saja Allahu Akbar, dia berkata dalam isyak ke maghrib. Awak jadi imam ke jadi makmum?
Jadi dua-dua boleh kita pakai selama ini masalah khilafiyah. Siapa yang mengajarkan ini? Islam. Islam mengajarkan kita untuk wa'tasimu bihablillah, berpegang teguh dalam jalan agama Allah. Wala tafarraqu, jangan engkau berpecah belah. Jangan bayangkan zaman Nabi itu hanya orang Arab Quraisy saja. Ada sahabat Nabi itu orang Rom, nama dia Suhaib Ar-Rumi, Rom, Europe. Ada sahabat Nabi itu orang Habasyah. Di mana Habasyah itu? Ethiopia, Afrika. Ada sahabat Nabi itu pula orang daripada Yahudi. Itulah dia bernama Husain, Abdullah bin Salam, Tamim Ad-Dari, yang banyak lagi sampai kepada tabi'in yang bukan daripada kalangan Arab. Ada sahabat Nabi dari Persia. Itulah dia Salman Al-Farisi. Dia bukan orang Arab. Menggali parit panjang saat perang Khandaq, itu bukan strategi perang Arab. Datang Salman bertanya, ya Rasulullah, ya, ini Madinah, betul. Ini Makkah, ya. Orang Makkah akan datang menyerang Madinah, ya. Bagaimana kalau kita gali parit? Ini bukit, ini pintu masuk. Dari bukit ke bukit ini kita gali parit panjang. Kita gali lubang besar supaya kuda dia tak boleh lalu. Maka disebut dengan perang Khandaq. Strategi itu datang dari mana? Dari Persia. Padahal Persia kafir, kena menyembah api. Apakah kata Nabi? Engkau orang Persia, jangan bawa-bawa strategi dari sana. Pergi bawa balik sana. Itulah maka kita guna hari ini yang bukan dari negeri Islam ini. Ini bukan dari negeri Islam. Ini bukan dari negeri Islam. Ini dari Jerman nampaknya nih. Ini pun bukan dari negeri Islam. Ada Sony, ada Panasonic, ada Apple. Kenapa kita pakai? Kenapa boleh masuk ke dalam? Kerana Nabi, kalau beza agama pun boleh kita pakai, kerana bukan masalah akidah. Apatah lagi sesama umat di dalam naungan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini saudara kita. Ini adalah umat. Ini adalah ikhwan. Walaupun kita berbeza dalam beberapa permasalahan. Tapi ada pula orang yang berbeza akidah dengan kita. Apakah ada Nabi SAW mengajarkan bila dia beza akidah dengan engkau, engkau cabut pedang, pancung kepalanya? Tidak. Dulu kalau berperang, bakar kebun kurmanya, ratakan rumahnya dengan tanah, ambil anak gadisnya, larikan bininya. Dulu begitu. Tapi manakala Islam datang, la taqtulu sabiyan murdi'a, jangan bunuh anak kecil yang sedang menyusu. Wala syaikhan fania, jangan bunuh orang tua. La taqta'unna sajaratan, jangan potong pokok kayu. La taqiranna nakhlan, jangan cabut pokok kurma. La tahdimu buyutan, jangan rosakkan rumah. Satajiduna rijalan fis sawami, dan kamu akan bertemu dengan para lelaki yang duduk kat rumah-rumah ibadah mereka, para padri agama mereka. Jangan ganggu mereka. La ta'ridu lahum, cari agama yang mengajarkan saat perang pun yang boleh dilawan hanya orang yang membawa tombak, pedang dan panah saja. Adapun yang perempuan tua, hamil, menyusukan anak, para padri agama yang tak ada mengganggu, maka mereka adalah, itulah maka agama kita ini disebut wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Itu nikmat Islam yang boleh saya jelaskan dalam masa dimulai pukul 8, sekarang pukul 9. 60 minit saya jelaskan tentang nikmat Islam. Tapi itulah hanya secuil sedikit saja. Maknanya, bila ada nanti kajian dari Habib, dari ulama, datang, duduk, dengar. Datang, duduk, dengar. Di surau, di masjid, di musolla, kita datang, duduk, dengar. Bila mengantuk, maknanya nikmat Islam dah masuk ke hati. Sebab dia dah tenang. Sampai pukul 9. Saya jawab beberapa pertanyaan. 1. Bagaimana hendak menjaga kesucian Islam dalam masyarakat majmuk di samping menghormati agama lain? Dengan agama orang lain, batasan sempadannya jelas. Wala ana abidum ma'abadtum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Bolehkah saya berbuat baik sama dia? La yanhakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid din, selama mereka tidak memerangi kamu dalam masalah agama. Walam yukhrijukum min diyarikum,
Mereka tak menghalau kamu dari Malaysia, dari kampung halaman kamu, dari Pulau Sumatera, dari Semenanjung Melayu. Antabarruhum, kamu boleh buat baik pada mereka. Wa tuqsitu ilaihim, dan bersikap adil. Dua, bila mereka tak halau kamu, bila mereka tak perangi kamu, balas yang dua itu dengan dua. Antabarruhum, buat baik dan bersikap adil. I'dilu, bersikap adil lah. Wa aqrabu littaqwa. Datang orang Yahudi mengadu kepada Umar bin Khattab kerana laman rumah dia diambil sebagai jalan. Mengadu. Apa yang dilakukan oleh Umar bin Khattab? Umar bin Khattab ambil tulang, lalu dia bagi garis lurus dengan ujung pedang dia. Pergi hantar pada gubernur Mesir, Amr bin As. Amr bin As tengok tulang lurus. Oh, maknanya kalau tak adil, kau jadi tulang. Tengok bagaimana dia mengajarkan adil. Allah tidak akan menurunkan pertolongan kalau tak bersikap adil. Dua, apakah adab sebagai orang Islam? Islam ini isinya tiga. Yang pertama, akidah. Allah, malaikat, kiamat, surga, titian siratal mustaqim, hisab. Ini akidah. Wujud kidam maqam mukhalafatul hawadis qiyamuh binafsi, akidah. Ada yang kedua, fiqh, Islamic law, hukum. Hukum jual beli, hukum nikah, fiqh ibadah, fiqh munakahah, fiqh muamalah. Yang ketiga, akhlak. Punca daripada ajaran Islam adalah akhlak. Diambil yang tiga ini daripada pertanyaan Jibril alaihissalam. Ma huwal Islam? Dari pertanyaan mahwal Islam lahirlah fiqh. Fiqh salat, fiqh zakat, fiqh puasa, fiqh haji. Mahwal iman, lahirlah ilmu akidah. Salat, akidah pada Allah, malaikat, takdir baik, takdir buruk. Mahwal ihsan, itulah akhlak. Puncaknya adalah ihsan. Apa itu? Anta'budallaha ka'annaka tarah. Engkau selalu merasakan diawasi, dipandang, ditengok, dicatat oleh malaikat dalam pengawasan muraqabatullah. Inilah puncak akhlak adab. Kita jaga adab. Mana yang lebih mulia? Orang berilmu ke orang beradab? Al-adab fauqal ilmi. Lebih tinggi adab daripada ilmu. Tak ada guna berilmu kalau tak beradab. Kalau tazkirah membuat lebih beradab, kalau dengan tazkirah membuat lebih sopan santun, kalau dengan tazkirah merasa lebih takut pada Allah, itulah tazkirah yang benar. Tapi bila hanya menghafal dalil, menghafal ayat, menghafal hadis, laisal ilmu bikasratir riwayah. Bukanlah ilmu itu hanya pandai membaca ini, menjelaskan ini, tapi bagaimana adab kepada Allah, bagaimana adab kepada manusia. Terakhir, bagaimana menjaga adab perpaduan Islam? Islam agama yang sempurna. Masuk lalat ke dalam air minum pun diatur oleh Islam. Idza waqa'a dzubabu fi ina'i ahadikum, masuk lalat ke tempat air minum kamu, falyughmishu, celupkan. Fa inna fi ihda jinahi da'an, pada salah satu sayapnya ada penyakit, wa fil ukhra shifaan, yang lain ada ubat. Bukan Islam nak suruh kita minum air lalat. Islam nak bagi tahu pada perkara sekecil itu pun ada aturan dalam Islam. Islam adalah way of life. Islam bukan hanya sekedar ritual. Islam bukan hanya setakat ibadah, salat, zakat, puasa, haji. Islam atur segala, termasuklah tentang kita yang bermacam ragam suku, bangsa, agama, majmuk, maka kita diatur. Indonesia negara majoriti muslim terbesar. Tapi bila orang putih datang, apa yang dia ingat? Yang dia ingat Candi Borobudur Buddha. Mesir, negeri muslim terbesar, tempat para ulama. Bila kita tanya orang putih, apa yang awak ingat tentang Mesir? Piramid, Firaun. Adakah Islam mengatakan ratakan dengan tanah, bakar, hancurkan? Tidak. Islam agama yang menjaga pokok kayu. Man qata'a sidratan, siapa yang memotong sebatang pokok kayu, sawwaballahu ra'sahu finnar, disungkurkan Allah kepalanya dalam api neraka. Kalau pokok kayu dijaga, kalau peradaban orang lain dipelihara, apalagi sesama kita manusia, maka dikatakan Islam. Siapa itu Islam? Siapa itu Muslim? Man salimal muslimun
min lisanihi wa yadihi, selamat orang lain dari lisannya, selamat orang lain dari tangannya. Kita merenung sejenak, pejamkan mata sejenak. Sudah berapa banyak orang teraniaya karena tangan dan lidah kita, dan kita mengaku adalah orang yang paling Islam. Sebenarnya kita jauh daripada Islam. Mari kita saling memahami, saling mendoakan. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mati dalam keadaan Muslim. Ala hadhihi niyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma faqihna fid din, dalamkan ilmu agama kami, wa 'allimna ta'wil, ajarkan kami pemahaman Islam yang benar. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana, yang sudah kami kaji pada kesempatan ini jadikan dia berguna untuk kami, anak cucu kami dunia dan di akhirat. Allahumma ahyina bil iman, matikan kami dalam iman. Wa amitsna bil iman, matikan kami dalam iman. Wa akhrijna minad dunya ma'al iman, keluarkan kami dari dunia ini membawa iman. Wa adkhilnal jannata ma'al iman, masukkan kami ke dalam surga membawa iman. Allahumma ja'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina, ketika ajal kami sampai, kalimah yang keluar dari mulut kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan. Wassalamualaikum warahmatullahi